super omne Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem, in illo tempore, egressus est Iesus cum discipulis suis transtorrentem cedro, ubi erat ortus in quem introivit ipset discipuli eius. Sciebet autem et Iudas qui tradebat eum locum, quia frequenter Iesus convenerat in loc cum discipulis suis. Iudas ergo cum accepis et cohortem, et a pontificibus et Phariseis ministros, venit in loc cum laternis et facibus et armis. Iesus itaque sciens omnia quo ventura erant suberenum, processit et dixit eis, quemque ridis, responderunt Iesum Nazarenum, dicit eis Iesus. Egus sum. Stabat autem et Iudas qui tradebat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, abierunt retrorsum et cesiderunt in terra. Iterum ergo interrogavit Deus, quemque ridis. Illi autem dixerunt, Iesum Nazarenum, respondit Iesus, dixi vobis, qui
sed istimici non perditi excellis quemquam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxiterum, et percussit pontifici servum, et absidit auriculam meius dextera. Erat autem omen servo Malchus. Dixit ergo Iesus Petro. Mitte gladium tuum in vaginam, cadicem quende dilimici pater, non vivam illum. Cor servo et tribunus et ministri Iudeorum comprenderunt Iesum et ligaverunt eum, et addusserunt eum ad annam primum. Erat enim socer Caife, qui erat pontifex anni Illius. Erat autem Caifas, qui consilium dederat Iudeis, quia expeditorum hominem mori propaculo. Sequebatur autem Iesum Simon Petrus, et alius discipulus. Discipulus autem illerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem stabat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Petro. Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. Num quidet tu ex discipulis es hominis istimus? Dicit ille. Non sum. Stavant autem servi et ministri ad prunas, quia frigus erat, et calefacebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et calefaciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper docui in synagoga et in templo, qua omnes Iudei conveniunt, et in occulto locutus sum nihil, quidem me interroga eos qui audierum quid locutus ipsis, ecce iscium quid ixerim ego. Ec autem cum dixisset, unus
Cursus assistens ministrorum dedita labam Iesu dicens. Sic respondes pontifici. Respondit ei Iesus. Si mane locutus sum, testimonium peribet Demarum. Si autem bene, quid mercedis. Et misite mannas ligatum ad Caefam pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et calefaciens se. Dixerunt ergo ei. Non quidem tu, ex discipulis eius est. Negavit ille et dixit, non sum. Dicit eiurus ex servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto pupillo, iterum ergo negavit Petrus, et satim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caefaim praetorium. Erat autem mane, et ipsino intraierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ud manducarent Pascha. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit, quam accusationem affertis, adversus hominem hoc. Responderunt et dixerunt ei, si non esse hic malefactor, non tibi tradivissemus erunt. Dixit ergo eis Pilatus, accipite eum vos, et secundum legem vestram iudicate eum. Dixerunt ergo ei Iudei, nobis non licet interficere quem quam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua mortes et moriturus. Introivit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, tu es rex Iudeorum. Respondit Iesus, Patem et ipso hoc dicis, ad alii dixerunt tibi deme. Respondit Pilatus, non quid ego Iudeus sum, gens tua et pontifices tradiderunt enici, quid fecisti?
Respondit Iesus. Regnum meum non est de hoc mundo, si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent, ut non tradere iudeis. Nunc autem regnum meum non est hic. Dixit itaque Pilatus, ergo rex est tu. Respondit Iesus. Tu dicis, quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et ad hoc veni in mundum, ut testimonium per ibeam veritati. Omnis qui est ex veritate, audit vocem meam. Dicit ei Pilatus, quid est veritas? Et cum hoc dixisset, iterum exhibit ad Iudeos et dicit eis, ego nullam invenio in eo causa, est autem consuetudo vobis, ut unum dimittam vobis in Pascha. Vultis ergo dimittam vobis, regem Iudeorum. Clamaverunt ergo ursum omnes dicentes, non nunc sed Barabba. Erat autem Barabbas latro. Tunc ergo apprendit Pilatus Iesum, et flagellavit, et milites flectentes coronam de spinis imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circundederunt eum, et veniebant ad eum, et dicebant, Ave, Rex Iudeorum, et dabant ei alla paz. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et dicit eis, ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causa. Exhibit ergo Iesus portans coronam spinea, et purpureum vestimentum, et dicit eis, ecce homo. Cum ergo vidis eum pontifices et ministri, clamabant dicentes, Crucifice, crucificerum.
Diciteis Pilatus, accipite eum vos et crucificite, ego enim non invenio in eo causa. Responderunt ei Iudei, nos legem habemus, et secundum legem delectori, via Filium Dei se fecit. Cum ergo audisset Pilatus unc sermonem, magis diluit, et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum, unde est tu? Iesus autem responsum non dedit ei, dicit ergo ei Pilatus, mihi non loqueris, nescis quia potestatem habeo crucifigerete, et potestatem habeo dimitterete. Respondit Iesus, Non haberis potestatem adversum meullam, nisi tibi datum esse de super. Proptere acribe tradidit tibi, maius peccatum habet. et ex inde querebat Pilatus, dimittere. Iudei autem clamabant dicentes, si unc dimittis, non es amicus Caesaris, omnis enim quis regem facit, contradicit Caesarim. Pilatus autem cum audisset os sermones, adduxit foras Iesum, et sedit pro tribunali in loco qui dicitur litos trotos, Hebraice autem Gabbata. Erat autem parasceve Paschae, ora quasi sexta, et dicit Iudeis, rex vester. Illi autem clamabant, tolle, tolle, crucifigerum. Dicit eis Pilatus, regem vestrum crucifica. Responderunt pontifices, non habemus regem, nisi Caesarem. Tunc ergo tradidit eis illum, ut crucifigerem.